Sylvie, tu respires la vie, l'oxygène craché par des millions d'arbres dans une forêt d'affection. Tu offres cette poussée d'oxygène, tu souffles cette bouchée d'air pour sauver la vie d'une âme submergée. Tu déposes des baisers de carbone inoxydable sur tous ceux que tu aimes. Et on ne sait pas quand est-ce que tu vas cesser d'aimer si fidèlement. On n'y croit pas que cela puisse durer ainsi éternellement. Alors, on embarque à chaque fois dans un nouveau voyage, tout près ou très loin. La mer n'est jamais très loin d'ailleurs, mais tu navigues au près pour que le voyage soit bref et intense et que l'arrivée soit longue et langoureuse. Cela ne change rien à la préparation des repas et aux épices que tu verses dans les recettes simples de tes conversations personnelles. Que ce soit ta chair ou celle de tes amis, comme une mère mobile en suspension qui sait distraire ses enfants comme un caldaire, tu laboures amoureusement par tes mots, tes silences, les sillons de la peau du tambour de l'oreille, pour que ta chanson joyeuse coule sur les empreintes de doigts qui croisent les lèvres ourlées, brûlantes de fièvre. Tu caresses de ton regard bleu les plis du visage qui ne sont jamais des rides, pour toujours aller en profondeur, dans l'épaisseur du trait, pour mieux connaître, pour mieux comprendre, pour mieux aimer. Tes questions sont des baisers qui n'attendent pas de réponse. Car tu sais sans écouter si nos larmes veulent couler ou si nos rires sonnent faux. Après très peu d'années, ton cœur est déjà fossilisé dans nos entrailles et les anthropologues du XXIXe siècle, une fin d'avril, découvriront les traces de ta vie dans nos codes d'épigénétique que le transhumanisme saura révéler comme un nouveau prophète de la femme augmentée. Cette nouvelle Ève nourricière, cette mère des dieux qui abolit le monothéisme, qui prie pour nos bonnes heures avant celles de notre mort, qui est devenue elle-même immortelle grâce aux intelligences de la vallée du Silicone, laisse couler sa source de jouvence de la sève des évéas amazoniens pour former un caoutchouc doux comme un doudou qui roule pour nous sans jamais avoir besoin d'être rechappé. Car le frottement sur le bitume de nos émotions se recycle invariablement avec les particules élémentaires de tes gouttes de joie, de tes sourires horizontaux, de tes sons inaudibles et même parfois ridicules. Une Sylvie augmentée ne sera pas plus grande que toi, ni plus charnue, comme Chanel ou Piaf au XXe siècle, mais sera plus dense, plus sensible avec le don d'ubiquité. La silhouette apparemment fragile, imaginée par Giacometti ou Dubuffet, ou même Dali, avance dans le déni de tous les obstacles naturels ou malveillants. Ce mouvement perpétuel dépasse l'industrie helvétique, et quand ton corps interrompt le mouvement utile et nécessaire à ta journée, ta langue prend le relais pour frapper ton palais des mille et une musiques qui s'évaporent dans une laine chauffée par ton empathie qui altère notre température. L'avocate augmentée aura cessé de plaider l'innocence de quelques inconnus au versement d'honoraires insignifiants, et ce pour défendre à jamais sa grande famille de victimes égotiques et d'automutilation. Cette nouvelle vie sans fin n'acceptera jamais l'euthanasie, même légalisée, afin de conserver le nouveau musée tropézien, riche de collections d'amitiés classiques, modernes et contemporaines. Pas toutes bien encadrées, mais plus assimilées souvent aux meubles de famille qu'à un goût prononcé pour un artiste choisi, même promu par ta petite sœur, Cathy. Sylvie, ta vie est improvisée, cache et peu calculée. La mise en scène, tu l'as laissée à ta sœur Valérie, qui excelle et qui rivalise pour savoir qui aime plus l'une que l'autre. Sylvie augmentée des talents de son papa et de Geneviève dont elle a volé l'ordonnancier pour prescrire la posologie du bonheur et persuader tout le monde que la maladie est imaginaire et qu'il faut l'oublier.
Mais ton artiste préféré, c'est évidemment Mathieu. Un jeune homme si parfait que tu croyais simplement banquier, mais qui est un saltimbanque, qui te surprend souvent avec ses banques publiques et reste l'élu de ton cœur au suffrage universel, qui t'aime avec violence et te protège avec fou rire, comme une divinité balinaise avec fleurs et dragons. Maman augmentée grâce à ta paire de ciseaux génétiques et à la magie mimétique des hologrammes de la mémoire de la Grande Russie. Tu as engendré une lignée de dieux et une déesse qui entreront dans la mythologie grecque révélée par Hésiode. Maxime, ton Hercule, ton premier défi. Alexandra, Athéna et Aphrodite mêlées pour la première fois et donc pleines de surprises. Stanislas serait Apollon, ton deuxième artiste qui est sorti de son carcan pour embrasser son destin logique. Vladimir ou Dionysos, l'impatient jouisseur. Et Dimitri serait Hermès, déjà trop mûr pour encore prêter ses joues aux baisers d'inconnus. Sylvie augmentait, on se demandait depuis 8 ans quand tu aurais mon âge pour célébrer ton demi-siècle. Mais en fait, tu ne l'auras jamais, car tu vis, Sylvie, sur une planète où tu as apprivoisé chacune des fleurs pour les rendre uniques, dans un espace où la courbure du temps explose toutes les dimensions, ainsi que la mesure des unités en pleine prohibition. Tu incarnes la disruption affective, sans intermédiaire. Tu as fondé la start-up qui développe une apps Love pour le partage gratuit des beaux sentiments, sans hypocrisie, radicalisée dans sa charité, nouvelle religion sans prophète, qui cherche son modèle économique insolvable. L'analyse des big data qui révèle aux innocents par qui ils sont aimés. Mais tu lèves chaque semaine des millions de baisers qui augmentent cette capitalisation plus élevée encore que celle des GAFA. Au pays de Musk, de Gates, de Bezos, de Page, de Zuckerberg, de Cook ou de Robin Lee, l'intelligence artificielle doit dépasser un jour celle de l'humanité. Les programmeurs des algorithmes de cette IA doivent s'inspirer de modèles. Tu es déjà le leur pour que l'intelligence digitale ne perde pas l'humanité. Au fond, c'est rassurant d'avoir rencontré l'éternité. Je suis sûr que tu pourras déposer un dernier baiser sur nos fronts pâles et froids